Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam, tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu, Habib Abdullah bin Husin bin Tahir bin Muhammad bin Hasyim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki, bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu, jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama. Berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui, keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu, penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Kita takutan banyak pander karena kita kada alim, Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya berzina siang malam. Laki kada baucap nang itu, kita nang baucap. Nah, itu. Mbahnya pokoknya anak kita semiakannya bin si anu, padahal lain sudah hukumnya. Gitu. Jadi ini nang wajib babanaran. Kalau Islam, alhamdulillah, sudah dua kalimat syahadat. Iman sudah. Cuma nang mahancurnya ini, nang mamindah kita dari Islam kepada kekafiran ini, di antaranya nang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu, ujar arwah Guru Seman, galuh-galuh ai, jangan banyak omong, kena matinya tanganga, ujar sidin. Ya kan? Nah, itu. Tanganga jar sidin matinya. Oleh sebab itu, abah zaman sekarang tapi kawa lagi mendapat-dapat manusia. Sebab abah rajin pabila bapanderan tu ada kakawalan kena nang bapander jua bagagayaan macam-macam. Padahal abah tu khawatir banar dari gagayaannya itu kalau-kalau tamasuk di dalam kata-kata nang kaluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada badapat manusia daripada badapat manusia nang pamander, nang akibat pandernya itu mairit akan masuk kepada murtad tadi. Itulah jadi abah maundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita menahan dari fitnah itu, maka kada tapi kawa lagi berhubungan. SMS abah kada menggaduhi lagi. Sampai telepon-telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup. Karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian nang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Nah, jadilah berataan lah, terutama anak biniku berataan, ingatakan bahwa nang banyak banar mengeluarkan manusia dari Islam adalah pander. Jadi kada tahu ai nang apa pander nang jadi murtad, kada tahu. Maka bahayanya ganal banar. Mbah macam apa cara mengatasinya? Dijaga-jaga ya pander, jangan tapi banyak tuh. Nah, gantinya napa? Sekurangnya badiam. Kalau tidak, la ilaha illallah. Gantiannya, gantian bapander, la ilaha illallah. Lamun koler jua, badiam barang. Kalau la ilaha illallah, nyata aja sudah. Urang membaca la ilaha illallah dapat pahala, itu nyata sudah. Urang nang badiam pang, man sakata naja, siapa badiam selamat. Lamun pander nang bagus lawan kita badiam, mana dua? Pander nang bagus diumpamakan lawan badiam seperti amas dengan perak. Bapander seperti perak, badiam seperti amas. Talarang nang mana? Ini. Macam apa supaya kawa badiam? Manyarongon. Pabila duduk badua, musti bapander. Bujur kada? Badua duduk nitu nang ini badiam, ini badiam, lalu rasa kipuh aja lalu. Musti handak bapander. Inya duduk badua, lamun duduk sarongonan bapander jua, sampai ngarannya sudah tu. Sarongonan bapander jua, gerunum, gerunum. Tusurungi obat tidur aja sudah tak. Gilaan artinya, mun sarongonan bapander jua. Ya, mudah-mudahan kita sadar sudahlah. Pertama, kata-kata. Waqad katsura, sungguhnya banyak sekali, fi hadzal zaman, di zaman ini, at-tasahulu fil kalam, urang nang maanggap enteng perkataan. Wala yarawna hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfadhun tukhrijuhum an dinil Islam wala yarawna dzalika dzamban fadlan an kauni kufra. Dan banyak sekali keluar dari manusia-manusia zaman sekarang ini kata-kata nang mereka tidak menganggap dosa kata-kata itu, apalagi menganggap menjadi kafir. Padahal itu bukan hanya dosa, bahkan mengeluarkan dia dari Islam kepada kekafiran. Adapun yang menyebabkan murtad ada tiga. Pertama, iktikad di dalam hati. Ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan. Hanya di dalam hati aja. Keyakinan di dalam hati. Artinya, pekerjaan hati, bukan muntung dan bukan anggota. Nang kedua, perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kelakuan, apabila baiktikad seperti itu, murtad. Apabila berbuat seperti ini, murtad. Nang ketiga, wa aqwalun, perkataan. Biar kada berbuat, biar hati kada apa-apa, tapi muntung berucap itu keluar dari Islam. Jadi tiga. Tiap-tiap satu dari yang tiga itu, maka banyak sekalilah cabang-cabangnya. Seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang tiga itu pecahnya banyak banar. Oleh sebab itu, urang-urang dahulu menangis takutan kalau-kalau mati kada Islam. Khawatir urang-urang wali-wali kalau-kalau mati di luar Islam. Karena nang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara iktikad hati nang mengeluarkan orang Islam daripada Islam, yaitu ragu-ragu pada sifat Allah, seperti wujud dan mukhalafah. Allah bersifat ada, cuma kada kawa dilihat. Karena kada melihat Tuhan, timbul keraguan. Ragu-ragu di hati ini menjadikan seseorang Islam menjadi murtad. Yang kedua, misalnya ragu-ragu pada tentang sifat Allah mukhalafah. Tuhan menyalahi bagi segala nang baharu. Lalu timbul di hati. Kalau Tuhan kada sama lawan diaku, sedangkan di Quran ada mengatakan, "Allahu nurus samawati wal ardi." Allah Ta'ala cahaya langit dan bumi. Di dalam terjemahnya pun demikian. Kan Quran itu ada tafsir, ada terjemah. Nang bahasa Latin itu semua terjemah, bukan tafsir. Jadi ibu-ibu kalau katuju menukar terjemah Quran, itu bukan tafsir. Di antaranya, Allah nurus samawati wal ard. Bermula Allah cahaya langit dan bumi. Lalu timbul pikiran, kalau cahaya langit dan bumi, berarti Tuhan sama dengan matahari. Nah, sedangkan Tuhan mukhalafah lil hawadis. Karena membaca akan terjemah tadi, lalu bisa berubah nang Tuhan mukhalafah, meumpamakan Tuhan seperti matahari. Sebab Tuhan cahaya langit dan bumi, matahari mencahayai langit dan bumi jua. Nah, keragu-raguan demikian langsung dia keluar daripada Islam. Jadi jangan ragu-ragu nang Tuhan bersifat wujud dan lain-lainnya daripada yang sudah kita yakini 20. Jangan ragu-ragu lagi. Dua, ragu-ragu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam apa? Apakah Nabi Muhammad itu rasul ataukah Nabi Muhammad itu manusia biasa? Kalau manusia biasa, kada cocok. Kalau manusia luar biasa pun kada cocok, ujarnya si hati. Mbah macam apa? Hajin Nabi Muhammad ni Allah Ta'ala jua. Cuma preman. Kada bapakaian dinas. Ada pulang gurunya nang malajari. Di manakah gurunya tahu? Di Banjar kah? Di Samarinda kah? Di manakah nang malajari ilmu sasak? Kalau inya pakaian dinas, Allah namanya, ujar guru nang sasak itu. Kalau inya preman, Muhammad ngarannya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru nitu. Di mana gurunya terserah ya. Di Banjar kah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kotabaru kah, di Sekumpul jua kah, nang bunyi guru kabatinan, kabatinan kah bunyinya. Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad Rasul. Pabila Rasul itu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kaya apa aja tatap manusia. Walau hebatnya luar biasa, tatap makhluk. Kada bisa berubah. Kalau pang hebatnya Nabi Muhammad lalu menjadi Allah, kada bisa. Ada lagi nang malajari lawan babinian lawan lalakian bahwa Muhammad itu adalah sifat, Allah Ta'ala adalah zat. Sasat jua ini. Mau jua babinian ini mendangari guru nang kaitu. Ada lagi nang memadahkan Nur Muhammad itu qadim. Arti qadim itu Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang panuhanya. Kanapa dipadahkan qadim? Umpatan jua babinian mendangar lawan guru nitu. Ya. Dimapa ikam? Disidang guru nitu pulang dipadahkan sasat, dipadahkannya nang manyidang nini jinya balum sampai lagi. Karas banar. Oleh sebab itu ikam terserah aja tah, handak mengaji di sini lawan mengaji di lain, bercampur-campur terserah aja. Mun handak di kapal sini, bahanu di kapal nang lain, terserah aja. Ka situ kamari, ka situ kamari, jadi nang sebenarnya murid tu murid siapa? Mun nang ka situ kamari mengaji murid siapa? Artinya gurunya tu siapa? Istilahnya nang bertanggung jawab tu siapa? Ya kada? KTP-nya tak KTP mana? Ya kah urang Indonesia kah nini? Urang Irak kah? Mbah, bahanu di Irak, bahanu di Indonesia. KTP-nya kan di mana? Bahanu mengaji di sini, bahanu mengaji pulang lawan guru nang sasat nitu. Ini langgar ini gasan kita menuntut ilmu lawan baibadat. Jangan sampai langgar nang aku disuruh Allah Ta'ala mausahaakannya, membangun ini. Duit Allah Ta'ala ada lawan di aku, aku disuruh mausahaakannya dengan akal nang diberi Allah Ta'ala, dengan perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manukar tanah nang ini, pertama 60 meter kali 60 gasan langgar. Duit Allah Ta'ala nang ada di kantong aku sendiri, kada bapintaan lawan siapa-apa. Mambangun kada bapintaan lawan siapa-apa. Bupati dan pamarintah saketeng kada umpat. Karena sampai Ibu Tin waktu itu handak mambari duit membangun langgar ini, jawabanku, saya kada mau membangun sesuatu bangunan kecuali duit bangunannya labih daripada pambangunan itu, baru dimulai. Oh, maka itu. Jadi ringkas kata, ditambah lagi bahwasanya aku cagar mati, bini cagar mati, anak gasan mati jua, dangsanak cagar mati, nukar pulang tanah sekian meter panjangnya dan lebar gasan kubur, ya nang di higa sini. Guru Saman handak jua umpat, barapa nyawa nukar? Ulun nukar 10 juta. Ujar Guru Saman, unda umpat gasan kubur ni 5 juta separuh. Ujarku, sudah dibayari. Ujar sidin, mun sudah dibayari kada kawa lagi ai unda ta. Mbah dimapa, unda bariakan aja 5 juta ni lawan nyawa. Ujarku, adakah tambahannya lagi? Sabab duit nang datang dari wali Allah Ta'ala kadada nang kada halalnya, halal samunyaan. Tatawa Guru Seman. Bagaya sidin, ada ai tambahannya kena mun nyawa kawin, jar sidin. Guru Seman pabila abah kawin katuju banar sidin nakunakan barapa jujurannya sidin bayari. Wahini abah handak kawin kadada lagi nang bayariakan. Bayar sorongan, sakit. Ya bapikir dulu nah. Tapi mun si Ayang nitu jar, biar artinya saparangkat alat mandulang hakun ai. Kada nang bunyi sajuta, sajuta tu beh, kababanyakan sajuta. Mun dihurupakan lawan sen-senan banyak banar. Padahal samunyaan sama aja, bau tai palat jua. Nah, itu 10 juta, nang ini semalam kada ingat lagi ada tulisannya tu ada nukarnya. Mbah itu gasan uma tanah tu nah, rumah. Itu mintuha umpat nukar situ. Mangurangiakan karongkosan saurang kaluar umpat situ. Nang sisanya tu gasan uma. Umaku nang nah. Nah. Aku pang napa ada duit cagar nukar tanah nitu. Kadada kisah. Rumah nang di Keraton tu pang dijual. Nang nukar ini iko ini. Ya kalo kan 50 bahari ya kalo. Nah, maumpatakan di sini. Sebenarnya apa? Kuburannya tuntung, lalu handak diulah urang tempat ini gasan dunia, seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai. Aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya, aku kada ridho. Hiduplah aku, matikah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di Sekumpul ini, bahkan di Martapura. Panjaga langgar ini dikatuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu panjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampayan yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau urang handak mamain-main di sini, lamun aku babuat jahat, aku suruh nang badua nitu har, her, tu kacak lah nenennya. Ya nang kasakitan tah, sakit banar nah, kenapa sakit banar jar cucu ulun. Ya, dicucuk sidin. Mun aku handak tapi seumur hidup kada bisa. Abah nang diparmainakan urang macam-macam parmainan, handak dibunuh urang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah.